батады. Күндерім де солай батады. Айлар жылдар сағаттай сарғып өтіп, кейде мені ойға салады. Өмірдегі екі жолдың қайсын таңдап, біреуінде қалсам болады. Бір сұрақ мені мазалайды күнде, карьера әлде махаббат. Тағы сұрақ мені мазалайды түнде, карьера әлде махаббат. Аяусыз кетіп барады. Мен әлі тоқталып болғанымша, карьерам өтіп барады. Карьера, карьера деп жүргенде, жасымда келіп қалады. Бір сұрақ мені мазалайды күнде, карьера әлде махаббат. Тағы сұрақ мені мазалайды түнде, карьера әлде махаббат. Бір сұрақ мені мазалайды күнде, карьера әлде махаббат. Тағы сұрақ мені мазалайды түнде, карьера әлде махаббат. Махаббатты таңдадым делік, отбасында құрып алайық. Енді менің ойлайтын барлық ойым, оларды қалай бағады. Ары-бері жүгіріп ақша табам деп, карьерам жайда қалады. Бір сұрақ мені мазалайды күнде, карьера әлде махаббат. Тағы сұрақ мені мазалайды түнде, карьера әлде махаббат.